Good afternoon, dear brothers and sisters. We all kneel for our prayer to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Please mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Orasyo Imperata, pamibi, laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman, sa pagkaumo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan, asin nautob an sa imong kabotan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatian mina an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos an labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa mo kami, minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Danay na ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tadi. Ngunyan po siniselebrar niya to ang pagkareyna ni Virgen Maria. Idulot niya to ang Santa Misang ini sa mga minasunod na intensyon. Thanksgiving para sa birthday ni Andrea Batong. Espesyal na kahagadan for healing and fast recovery of Paul Christian B. Calleja, kahagadan ni Evangeline Magbanwa. Espesyal na kahagadan to pass the board exam, kahagadan ni Richelle Caranza. Sa kapahingaloan kan mga kalag, sa kalag ni Rosemary Asinestor, kan Batong and Jocaresa family, para sa death anniversary of Rosita, kan Abadesa and Llaneresas family, asin man sa gabos ng mga kalag.
Matindog na po ang gabos sa pagpuon. Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang pagkamuot kan Dios Ama, ang biyaya ni Kristong kagurangnan, ang balaog kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indugabos mga tugang. Diyos maray na hapon man sa imo, Father. Sa aldaw pong ini sa tong pinagsaselebrar ang piyesta ni Santa Maria Birhen na Reyna. Mga tugang sa aldaw na ini pinagrorokyaw kan bilog na simbahan si Maria bilang Reyna kan langit asin kan daga. Hagaduntaan sa iyang danay na pamibi asin tabang para sa sato. Ako untan sa tuyang mga kasalan tanganing magikitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan asin sa indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko. Kaya nakakadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darhun kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Mahera ka kagurangnan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangnan, mahera ka, kagurangnan, mahera ka. Mamibi kita. O Diyos na nagmukna sa ina kan sa imo aki, na maging samuyang ina asin Reyna, kaugaying warasan na kaming sinalo kan sa iya mga pamibi, magkamit kan kamurawayan kan sa imo mga aki, sa langit non nakahadean. Huli ki Hesu Kristong kagurang naniyamo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to ang enot na babasahon. Ginuno sa libro nin mga hukom. Uminabot ang anghel asin tuminukaw sa sirong kan kahoy na ituon sa opera na sa diri ni Owas Abiezerita. Kanan sa iyang aki na si Gideon nagbabasbas kan trigo duman sa ubasan, tanganing ikatago sa mga Midianitas. Ang anghel nin kagurangnan nagpahiling sa iya asin nagsabi, ang kagurangnan yaon sa imo, umakusog asin pusuan na lalaki. Nagsimbag si Gideon, kun ang kagurangnan yaon sa mo, ta daw tanangyayari ini sa muya. Hain ang mga gibong nga ngalasan na inusip sa mo kan samong mga magurang. Sinda nagsabi, bakong kinua kami kan kagurangnan duman sa Ehipto,
Ngunyan pinabayaan kami nin kagurangnan, asin itinao kami sa kapangyarihan kan mga Midianitas. Sinabihan si Gideon nin kagurangnan, lakaw sa kusog na yaon sa imo, asin ligtasan an Israel sa kamot ni Midian. Bakong isinubol ta ka, nagsimbag si Gideon, kagurangnan konsiring, paano kung ikaligtas an Israel? Ang sakong mga kadugo, iyo ang pinakamaluya sa tribo ni Manases. Asin ako ang pinakasadit sa pamilya nin sakong ama. Nagsabi ang kagurangnan, yaon ako sa kaibahan mo, asin tutunawon mo ang mga Midianitas, sagkod na daing matada sa inda. Nagsimbag naman si Gideon, nakikimaherak ako sa imo, na kunbaga, nagkaigwa ako nin ugay sa atubang mo, taawi daw ako nin tanda na ika ang nakikipag-olay sako. Daika maghalik digdi, nakikimaherak ako, sagkod na magbalik ako asin, ikadulot ko ang sakuyang atang sa atubang mo. Nagsabi ang kagurangnan, mahalat ako sagkod na magbalika. Si Gideon luminaog sa iyang harong asin inandam ang sarong ogbon na kanding sa mga tinapay na daing libadora, hali sa sarong epa na arina. Ibinugtak niya ang laman sa sarong basket, asin ang sabaw sa sarong koron. Dangan ilinuwas niya patindi na sa lindong kan kahoy. Ang anghel ng Diyos nagsabi sa iya, kuahon mo ang laman asin ang tinapay na daing libadora, sa kaibugtak mo sa ibabaw kan gapong ini. Dangan iola mo dyan sa sabaw. Siring ang ginibo niya. Initaas kan anghelin kagurangnan ang sugkod na yaon sa saiyang kamot, asin dinutan kan puro ang laman, asin ang mga tinapay. May luminawas na kalayo hali sa gapo, asin inubos kaini ang laman, patin ang tinapay na mayong libadora. Dangan ang anghelin kagurangnan na punaw sa atubangan niya. Digdi na araman ni Gideon na iyo ito ang anghelin kagurangnan. Kaya nagsabi, kagurangnan Diyos, nahiling ko ang anghelin kagurangnan sa lalawgo ng Gad. Sinimbag siya nin kagurangnan, mapasai mo ang katuninongan, dai ka matakot, tadai ka magagadan. Nagpatindog duman si Gideon nin sarong altar sa kagurangnan, asin inapod niya ang lugar, Yahweh Shalom, ang kagurangnan katuninongan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa saiyang banwaan. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa saiyang banwaan. Hehemateon ko ang ipapahayag ni Diyos na kagurangnan, huli ta magtataram siya nin katuninongan, sa saiyang banwaan asin sa saiyang mga banal, asin man sa gabos na naglalaom sa iya. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa saiyang banwaan. Ang pagkaherak asin ang katotoohan magsasabatan, ang katanosan asin ang katuninongan maghahadukan, ang karahayan matubo gikan sa daga, ang katanosan madungaw hali sa kalangitan. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa saiyang banwaan. Ang kagurangnan mataltag kan sa iyang mga karahayan, ang satong daga magtatao nin dakula na pamunga. Ang katanosan manginginutan sa iya, asin ang kaligtasan, magaantabay sa iyang paglakaw. Ang Diyos nagtataram nin katuninongan sa saiyang banwaan. Ang pagrokyaw kang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa saimong espiritu.
Mabasahon Ginoo sa Ebanghelyo sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, "Totoong sinasabi ko sa indo, an mayaman masakit na makalaog sa kahadean kan langit. Makalaog an mayaman, madali pa para sa kamelyo na makaagi sa mata kan dagom, sa makalaog an mayaman sa kahadean kan langit." Pagkadangog kaini ang mga disipulos nagnaralas as sinagsabi, kung siring sisayan makakaligtas. Hiniling sinda ni Jesus asin sinabihan, sa tawo da iyan mahihimo alagad sa Dios, ang gabos mahihimo. Dangan si Pedro nagtaram, ang gabos na bagay sa mong binayaan asin nagsunod kami sa imo. Ano man ang mapapasamuya? Si Jesus nagsabi sa sainda, "Totoong sinasabi ko sa indo, kung dumatong na ang bagong kinaban, asin ang aki nin tawo nakatukaw na sa trono kan sa iyang kamurawayan, kamo na nagsunod sa kuya, matukaw sa kagduwang trono sa paghukom kan kagduwang tribo nin Israel. Asinan gabos na dahil sa sakuya nagbaya sa harong, mga tugang na lalaki asin babae, ama asin ina, mga aki asin mga sadiri, maako nin ginatos, asin magmamana kan buhay na daing kasagkoran. Alagad akol ang nainot na mahuhudyan, asin mga nahudyan na maiinot. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray mga tugang, sabi ko nga ni Kasubago, pinagseselebrar kan simbahan ko niyan, ang pag-umaw ki Maria bilang reyna kan langit asin kan daga. Kada bes, nagpapangadyo po kitang Santo Rosario sa paghinanapos kan pamibi, sarong pamibi ang pinagre-recite niya to. Ito bagang pamibing Hail Holy Queen, na sa paagi kan pamibi na ini, pinagrorokyaw ta ang pagiging Reyna ni Maria. Hail Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. Mga tugang, apwera po kaining pamibi na Hail Holy Queen. Sa pagpamibi tabaga po kan litany of saints, nagkapirang mga titulo ni Maria an sa tuyang pinagrorokyaw, titulo manunugod sa iyang pagiging reyna, aron mga kan Queen of Angels, Queen of Patriarchs, Queen of Prophets, Queen of Apostles, and Queen of all Saints. Parte baga ini kan litany of saints na pinagre-recite niya to. Namumutag ko mga tugang, kan mga nakaaging aldaw, nag-celebrate kita kan solemnidad kan Assumption of Mary. Kan siya isinakat kan Diyos sa langit, hawak asin kalag. Asin sa paagi ka itong selebrasyon, sa girari pinagirumdum kita, kan kabanalan ni Maria, na ninulita siya, da inaulaktan, nin ano man nadigta, nin karatan o kasalan, kaya iinitaas siya sa langit, hawak asin kalag. Ninulita nagtutubod baka po kita, naan kagadanan, konsekwensya kan kasalan. So si Maria ninulitan mayo nin kasalan, dahil siya nag-suffer kan consequence kan kasalan na iyo ang kagadanan. Kaya dahil siya nag-agi nin kagadanan, susog sa pagtubod kan mga Kristiyano, isinakat siya sa langit, hawak asin kalag. Mga tugang, itong pagsakat niya sa langit, bakusa na itong pagbisita o turismo,
O bako sana itong gani pansamantala. Alagad igwa itong magayuno na katuyuhan. Ninulit ay igwa siyang espesyal na lugar duman sa kalangitan kan Diyos. Ano ang espesyal na lugar? Ang sa iyang pagiging reyna kan langit asin kan daga. Namumutag ko mga tugang, in the olden times, kan enot pong panahon, pag ang sarong hadi, normally, ang sa iyang reyna, bako ang sa iyang agom, ang sa iyang ina, nata. Hinulita kan enot po, bakong monogamy ang practice, kundi polygamy. Ang mga hadi kan enot, dakulon ang agom. Ninulita dakulon ang agom kang hadi, dahil nagpipili ki reyna na agom kan hadi, ta mag-iiriwal ang mga agom niya, kung sisi ang matukaw na reyna. Kung ang sarong hadi, alimbawa, igwang 10 agom, o di mag-iiriwal so 10, kung sisi ang matukaw na reyna. Kaya ang practice kan enot na panahon, ang reyna, ang ina kan hadi. Kaya ang apod nga ni baga queen mother, iwan apod kan enot. Pirming ang ina, ang reyna. Namumutag ko mga tugang, pigbanggit ko po ini, ninulita, ang pinakapundasyon kan pagiging reyna ni Maria, daing iba, ang sa iyang aki. Ang selebrasyon takan Assumption of Mary, ang pinakapundasyon, ang sa iyang pagiging ina kan paratubos o pagiging ina kan Diyos. Siring man ang sa iyang pagiging reyna. Si Jesus iyo ang hadi kan bilog na kinaban. Asin si Maria na sa iyang ina is truly and properly the queen. Ang sa iyang sovereign royalty is intimately linked with her sons. So sa madaling sabi, ang pagiging reyna ni Maria nakadepende sa iyang aki na iyon hadi kan bilog na kinaban. Namumutag ko mga tugang, magayunon po ang selebrasyon na ini nata. Ninulit na pinapagirumdum kita na sa langit da isa na yaon si Maria na danay na nagtatabang sa sato. Sa langit, we don't only have a loving mother, but we have a powerful queen na namumuot sa sato, na nagtatabang asin danay na nag-aataman sa sato. Mga tugang, lugod sa taho kan mga kadipisilan, lugod ay tapiglilingawan ang misteryong ini. Ninulita ang buhay ta dahil man mapapariwara talaga kung kita danay na magsarig sa pagkamuot kan Diyos, kung kita danay na magtiwala sa pangataman kan sa tung mahal na ina, dahil man talaga mapapariwara ang buhay ta. Ang gamos na problema may solusyon, ang mga kagabatan kan buhay, igwanin tabang na maaako asin mariresibita gikan sa mahal na Diyos asin gikan sa satong mahal na ina, ang reyna kan langit asin kan daga na padagos na nagtatabang sa sato. Mga tugang, sa pagpadagos na kan Santa Misa, sa giraray arangunta ang sa iyang danay na pamibi asin tabang sa sato. Hagadon ta na lugod magtaralubo kita sa mapusok na pagtubod. Arog kan pagtubod niya. Pagtubod na igwang pagtitiwala. Pagtubod na tataong magtalikod sa sadiri para sa Diyos. Sa ngaran ka nama, kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang araw kasi ang
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ansakoan sa indong atang, akoon man kan Diyos na makakamhan. Akoon man lugod, kan kaguranan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan kaming nagroromdom kay Santa Maria Birhen, nagdodolot sa imo kan samong mga atang namimibi, na pakusugon kami kan pagkatawo niya, na nagdusay kan sa iyang sadiri sa krus bilang daing digtang dolot para sa imo, siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kaguranan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen. Magpasalamat, magpahayag kami nin pagtubod sa imo na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos, asin urok ng gayo sa pagrumdum niyamo kay Santa Maria Birhen bilang reyna kan langit asin kan daga. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw. Sa totoo, darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga, asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak, kandu ngawon mo an sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaumuhuli sa iya an paraligtas kan tawo, anaki mong si Jesucristong kagurangnan. Kaya an hukbo nin mga angheles nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod pa man, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda an samong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagrorokyaw. Kagurang nani kananggad an banal burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurang nana si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuan nin tinapay. Pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, magkakan kaini. Tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan yamanin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan napapabuloson para sa indo, para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan sa tuyang pagtubod.
kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay, liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, nakikimaherak na magkasararo lugod, huli kan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaban, papagdanaya sa malodok na pagkamuot kay bakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man, girumduma sa imong pagkaherakan sa muyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na Ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo, huli sa iya, sa kaiba niya, asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos nun, nakaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, pangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya mo niyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo an mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasaalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli tas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahon. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong kasaalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo, asin sa imong espiritu, magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Peace. Kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami, kahiraki, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban, kahiraki kami, kahiraki, kahiraki kami. Kordero
kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, nin katonino hongan. Uya ang kordero kan Diyos, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kaguranan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram kasanasinan sa kong kalagmaumayan. At amanon manlugod kita kan hawak, asin kan dugo ni Kristo, sagud sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nag-ako kad mga langit no na sakramento, mapakumbabang nag-aarang sa imo na kaming magalang na nagrurumdom kay Santa Maria Birhen, magkanigong makisumaro sa bangkete sagkod paman, uli ki Kristong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo gabos kan Dios na makakamhan Ama, Aki asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos. Triumphant one love. They gifted us with Saint Anthony to be your instruments of peace. Saint Anthony of Padua we implore, oh teach us how to live the gospel way of life, the chosen by the Lord.